الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga bangsa mi, manga oripn o Allah, pamangnin tano sii ko Allah, bark tano dn masoat so Allah a Rabbul Alamin. Na masoat tano mambo ko okoran o Allah. Aya katharo o Allah sa Qur'an ko kapmbantogan iyan ko manga sahaba, na tig iyan a radiyallahu anhum wa radu anhu. Miyasoat so Allah sii ko manga sahaba. Miyasoat so Allah sii kiran. Wa radu anhu, na so mambo so manga sahaba na masosoat siran ko tandingan kiran o Allah, okoran kiran o Allah. Giyanan manga bangsa mi, opama giyanan i mabontal o kapagintaw ngka a miyakadaya ka sa doniya, na aya mala na sii sa yawmul qiyamah. So kasoat rka o Allah na malbod. Ngkaino na kagiya malbod a soatn so Allah. Nggolalan ka so inisogo o Allah, palagoy ngka so inisapar o Allah ka miyasoasoat rka so Allah. Asar man a di ka somopak. Agiya pn angkoto a ipnggolalan ka ko manga sogoan o Allah na so kamapiyaan on na sii rka magendod. Giyangkoto a kapsambayang ka na mbalasan ka on o Allah. Kna ba ka omani so kaporo i pangkatan o Allah. Giyangkoto a kapowasa ngka, kapnjihad ka, kapsidka ngka na sii rka pagendod so kapiya niyan, so balas iyan. Kna ba sii ko Allah. A di kailangan o Allah so sambayang ka, na di niyan kailangan so apiya antonaa a anda ba ini na simba i pnggolalan ka, aya kailangan o Allah na mangongonotan ka. Aya kna, aya maana niyan na aya kikailangan sii ko kapangonotan na ska, kna ba so Allah. Ka kna ba kasabapi so simba ngka sii ko Allah a ba ipkaporo o pangkatan o Allah. Ka apiya langon a taw sii ko doniya na palapalaya siran kapir, na da dn a maito bo a kapkalbat o kiyakapir iran sii ko pangkatan o Allah, ago so kadato o Allah, ago so kapkagaga o Allah. So Allah na malbod a soat. Malbod a panginsokor. Ati o piyanginsokoran o Allah angkoto a mama a giya bo a kiyaakop iyan sa ig, na piyakainom iyan so aso, na piyanalamatan o Allah, na piyakasold iyan sa sorga angkoto a mama. Na aya pn o ba ka tahajjud, na aya pn o ba ka jihad, pangapapalian ka sii ko agama o Allah, maor ka sa di nga kapowasa. O piyanalamatan o Allah, miyasoat so Allah sii sangkoto a anda ba ini na giya bo a kakowa ngka on sii ko makaalang sii ko lalan. Na aya pn a iyo ba aya dn a kowaan ka on na so makaalang sii ko masgit, sii ko simba sii ko Allah, makinjihad ka sa lalan ko Allah. Malbod a soat so Allah. Radiyallahu anhum. Kasoat so Allah. So manga sahaba na miyasoasoat kiran so Allah. Na o poon rka masoat so Allah, na mala a okor ka. Mala a okor ka. Na giyangkoto a ikadowa potol sangkoto a ayat, wa radu anhu, miyasoat siran mambo sii ko Allah. Na giyanan i margn a pangkatan, manga bangsa mi. Ka so manosiya na margn a soat. Biyaloy ka dn o Allah a manosiya a mataid ka pn, a mapiya ka i bontal, na di ka pn masosoat sa angkanan a bontal ka. Pphangalinan ka pn so inibgay rka o Allah. Adn a inibgay rka o Allah a manga lolot ka, manga ginawai ngka, tamok ka, kadato ka, na di ka pn masosoat. Giyanan i sabap, manga bangsa mi a manga oripn o Allah, kasoat ka sii ko tandingan rka o Allah. O aya tandingan rka o Allah na miskin ka na kasoat ka. Ka giyanan i initokid rka o Allah, ka aya mimbabaad so Allah, ka aya mimbabaad na so Allah sii ko manga tamok, manga rizki, apiya antonaa na so Allah i mimbabaad. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. So Allah i mimbabaad. Na o aya pman a inibaad rka o Allah na giyangkanan a bontal ka, a da ka makarpng sangkaya manga artista, na kasoat ka, kasoat ka. Giyanan i katawan o Allah a mapiya rka. O initokid rka o Allah na giyanan i kaitem ka, kena ba ka mapoti na kasoat ka. Dapat na masoat ka ko Allah a Rabbul Alamin. Na giyanan manga bangsa mi a manga oripen o Allah, a na peseged reka o Qur'an o Allah a mapait. Lagid angkoto a mailang so tamok ka, odi na piyatay angka a karoma, odi na piyatay angka a wata, odi na kiyada nga sa sokay, odi na barang-barang a manga awid akal. Manga mapait a kapekatana iyan reka a tandingan reka o Allah. Tandingan reka o Allah. Kapelagoyan ka oto na, andamanaya na giyanan i kabaya o Allah na da a piyalagoyan ka oto. Lagid o kasakit. Na kagiya kamaoto manga bangsa mi na aya sangan ka na kesoat ka. Aya mapetero ka na qaddarallah wa ma sha'a fa'ala. Okoran aya o Allah, kagiya saden sa kabaya o Allah na penggalebeken iyan. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Ay igira kon manga bangsa mi a miyatero ka anan sa miyakatelo ko kapipita, na miyakatelo ko kegebi na kesoat reka so Allah. Ogaid na ino manga da i benar a miyasoat ka ko Allah. Miyasoat ka ko Allah. Miyasakit ka na miyasoat ka ko Allah. Kailangan ka sa tamok na miyasoat ka ko Allah, miyanalamat ka ko Allah. Na kena ba aya maana manga bangsa mi angkoto a ipepantag reka sii ko okoran o Allah na ba ka di kesakiti. Oway, piyatay angka a lolot. Aba, so kebabayaan ka. Kiyasakisakitan ka. Na aya sangan ka na sabar ka. Sabar ka. Kagiya giyoto i tandingan o Allah. Ka kadato anan o Allah. Kena ba nga kadato ka so Allah i kadato on na aden a hikmah o Allah a di nga katawan. Na oriyan iyan manga bangsa mi na giyangkoto a kasabaran nga ko okoran o Allah. Na aya maana oto na tig iran ka di ka pkomplin. Di ka pkomplin sii ko manga taw. Sii ka bo pkomplin sii ko Allah. O aya initepeng reka o Allah na miyamismiskin ka, dagakan ka, na sakit ka. Giyanan i initepeng reka o Allah a Rabbul Alamin. Na sii ka komplin sii ko Allah. Sii ka komplin ko Allah, ya Allah, sambayang ka, pangni ka ko Allah. Di ka song o manga dato na di ka song o manga lay tamok a ba ka pemalad. Giyanan i dapat na masoat ka ko okoran o Allah, so tandingan reka o Allah, na pangni ka ko Allah. Na so Allah na sarig ka on. Katii o sarigi nga so matag driver, o sarigi nga so matag piloto a totorotorog nga a pelayog so plane a sekaniyan i driver, na aya pen a so Allah a sekaniyan i tetandingan ko doniya. Na di ka on sarig, dapat na relax ka. A so Allah na imbegay niyan reka so domadait reka a mapiya reka. Balasan ka o Allah sa madakel a mapiya. Salam nami sekano. Assalamu alaikum warahmatullahi.